Sinak je na open. Toki, Mijan Male. A, Jan Male, Mala. Ja, Sinavi je Sona. Da, tako je Sona Šigno. Toki. Mi Toki e Maseki. Toki mi li tan Jan Wena. Taso Jan Wena li pali e ona lon Toki e pelanto. Mi Toki lon Toki pona. Sona lawa. O sona e ni. Ma seki li ma. Nimi ona lon Toki seki li ma Česká republika. Mute Jan ti maseki li sama e ma pesie ma Elena potuka ma Wensa ma Mosio Belgie Elenika Portugal Svenska Maďarovsa Nanta Jan ma domo lawa ti maseki li ma domo polawa Praha Prahu. Jan Wan, tam Jan Pinan pa Luka Luka, li lon ma polawa. Jan Ante, li lon ma tomo Ante. Sas 1 miliono en Prahu, kaj 10 miliono en Čechia. Ja nekomprenas pri tio, kiu je diriski svenska... Je sas sama, la mute Jan, la kvanto de homoj, estas sama aŭ simila kiel en tiuj landoj. Kaj unu el dek vivas en Prago. Toki lawa pi maseki li toki seki. Mi toki seki. Jan Wena li toki seki. Jan Mika. Jan Mika li ken kute e toki seki. Taso li toki ala e toki seki. Ona. Ona li Jan Lowenki. Ma seki li jo e toki antisveme. Ma seki li jo e toki ante pinan palili. Jan ante li toki e toki loenki. E toki posuka. E toki tosi. E toki uienami. E toki uka. Toki uie. Uie, e toki uie. E toki uka ukavina. Kam vi bez nas? To ki ukavina? To ki losi? To ki uje? Mani seki li mani sike lawa. Sike lawa. Koruna, krono. Maseki li lon kulupu edopa. Li lon kulupu utala pitelo alantilete. Nato. Nato. Li lon kulupu senken. Matomo Schengen. Maseki en ma poema, en ma molawa, en ma ante, li seme. Ma loje, li ma poema. Ma Čechi. Ma laso, li ma molawa. Ma morava. Ma jelo, li ma silesa. Slesko, šlézien. Taso ma silesa pini li suli mute. Ma silesa pima seki li. Ma pinan pa tuan li pali e ma seki. Česko. Taso nimi Jan li ante li. Jan Čech li Jan poema Čech, anu Jan seki. Jan ale li Jan Čech. Taso Jan poema li Jan Čech.
Jan Molawa o weka e pakalami Molawa. Jan Molawa li Jan Moravan. Jan Silesa li Jan Slezan. Jan Pojema li Jan Čech. Taso Jan Seki li Jan Čechkin. Nili Ike. Ten popini. Ty má seky. Historio. Ni pini ada pito pini. Open tempo pini. Jan ketu, Jan keman, en Jan loan. Jan ketu li Jan kelt. Ona li lon makanse en ma. Piten? Juke? Piten, ma juke? Ma... Arlindkin ma... Nili? Non... Ki... Ma... Ma Alan! Ma Alan li ma pi Janketu. Taso ten popini la Janketu li lon maseki. Toki awen na literaturo, na skriba mencio, pinan pa wan li toki e Janketu. Janketu li lon maseki. Kulupu poi li kulupu pi Janketu. Li pana e nimi tawa ma poema. Boi Bohemia. Nimi pi ma poema li tan Janketu. Jankeman, German, German. Aso Jan tosi piten po pini mute. German. Jan keman li kama lon tempo pi Jan kolisu. Jan kolisu li kama. Jan tan ma Isa. Komu? Kiel on diras? Kion? Israel. Asio. Ma Isale. Jan kolisu li lon ma Isale. Na. Jan keman li lon ma seki. A germanoj venis ĉirkaŭ la tempo de Krist. Kvindek jarojn antaŭ Kristo, se tio ne gravas en tiu tempo. Jan Loan li lon maseki. Jan Loenki li Jan Loan. Jan Seki li Jan Loan. Jan Losi li Jan Loan. Jan Loan li toki e toki sama. E toki sama li. La slavoj, Slovan, Slovane, Slaviani. Jan Loan li kama. Lon tempo pi tawa wawa. Jan mute li tawa. Jan mute li tawa ma ante. Jan loan li kama tawa ma seki. Ma pi jan samo li ma pi nan pa wan. Jan samo li jan loan ala. Li ne estis slavo, li estis franco. Sed li regis la slavoin jan samo. Ma molawa suli. Ona li lon maseki en ma loenki en ma mosio. Mi pakala. Ma molava suli, granda moravio. Jan sona sevi tu, du ekleziai pensistoi, filozofoi kaj juristo, li kama tan pokapi kama suno. Poka pi kama suno li seme? Poka, flanko, pi kama suno. Komenco de la suno. Kiu flanko estas la komenco de la suno? Kiu flanko de la tero? Sudo. Oriento. Komenco. Oriento. Du gravaj saĝuloj venis de la oriento, de Bizanco. Jan Konstantin en Jan Metode. Konstanteno kaj Metodio. Cirilo. Ona li pana enasin sevi kolisu kristalnismon Kristo. Tawa jan mute. Ona li pali e ilo sitelen pinan tawan. Tawa toki loan. To ili faris la unuan alfabeton, skribon. Skribsistemon por slavaj lingvoj. Glagolika. Ona li pana e lipu pipia tawa. Toki loan sin. Lipu pipia, li lipu suli,
pi na sin servi polis biblio toki loan sin li toki sin li sama toki epelanto toki pona li toki sin li sama etoki loan ante estis la malnov slava lingvo kiu estis artefarita lingvo por la slavoj toki loan sin jan metote li kama jan laua sevi do la religia estro la episcopo pima molawa tanni la laua sevi la mamolawa li wan ala pima ante laua sevi tio signifas considerante la estragon religian moravio farigis one ala ne estas parto de alia lando fariĝis sendependa one ala ne estas parto one signifas parto ne do unu jan mosio li kama utala li pini ema mola vasuli ike a jan mosio li pini ema mola vasuli jan mola vali pini la seme li kama ma poema li kama lawa o ma poema li ma ni li kama lawa do bohemio komencis regi a ona li lawa ema molawa kin ema silesa kin oggi regis anka moravion kaj silesion jan se wi wena o lukin nimi ona li sama jan wena Wena Wenceslas, Sancta Wenceslao, Jan Sewi, Wena, taso Jan Nili, Jan Pisewi Ala, Ona Li Sewi Ala. Jan Sewi Wena, Li Jan Lawa, Pima Poema, Jan Sewi Li Jan Suli, Jan Sewi Wena Li Jan Suli. Jan Sewi Wena, Li Olin E Jan Sewi, Amis Dion, Li Pana E Nasin Sewi Kolisu. Disvastigis kristanismon jan sewi wena li moli jan sama ona oveka epakalami jan sama ona li moli e jan sewi wena ike jan sewi wena li moli kama sin pi tempo suno mi Li tempo suli lon maseki. Tempo suno kama la dulek okan de septembro li tempo suno suli. Tanni jam sewi wena li moli. To estos la tago de Sankta Venceslao la dulek okan de septembro. Štata festo en Čechio. Lunde. Ebi interese en la oficiala lingvo la vorto por tio estas juste sevi, ne jan sevi, ke jan sevi estas uzebla por ekzemple sanktuloj. Aha, la sevi estas simple dio. Yes. Aha, bona. Lasu progres. Ona li kama wan, pi ma suli loma sevi, ma poema, li kama wan, farigis unu, unu igis, kun ma suli loma sevi, ma suli, imperio, loma, matom loma, Roma, Romo, Masuli Loma Sevi, la Sancta Roma Imperio. Cechio farigis parto, bohemio. Ma poema, lon Masuli Loma Sevi. Jan Laua, pima poema, estroi de bohemio, lio e sike Laua elo, farigis regioi, ec habis kronon, rujan, oran, flavan, oran. Jan Laua pima tosi li jan pona tava jan Laua pima poema no estis amikoi kun germanoi jan tosi mute li kama tava maseki venis multai germanoi en la dek tria jarcento jan Laua kale Karel, Charles, Karolo, Karolo la kvara jan Laua kale pinan patutu li kama lawa. Mama mie ona li tan malusepu. Lia patro estis el Luxemburgo.
ona li jan lawa pima suli loma sewi. Do Karolo la Quara farigis imperiestro della Sancta Roma Imperio. Estis regio de Bohemio. Ona li pali e tomo sona suli, loma tomo polava, universitaton, li pali e nasin lon sewi telo. Ču bone? Nasin vojo lon sewi en la supro de aquo lon sewi telo. Karola Ponto, Charles Bridge. Estas lia verko. Kaj li faris ponton super akvo en Prago. Ĝis hodiaŭ ekzistas. Jan laŭ akale li pali en sike laŭ jelo. Tawa jan laŭ pima poema. Sike laŭ jelo pima poema. Ona li ponaluki. Jan laŭ akale li toki eni. Ma semeli ma seki. Ma poema silesi, silesa ma molava, en mante. Jan kusi, en nasin kusi. Jan hus. Jan kusi, li jan pali, pi nasin sevi kolisu, li estis pastro. Li pana es sona, lon tomo sona surikale. Li instruis en la Universitato de Karolo. En Prago. Ona li sona eni jan John Wycliffe li sitelen eseme. Oni legis la verkojn de Johano Wycliffe. Jan laŭa sewi li moli e jan kusi kepeken seli lon matomo Konstanz. Do oni bruligis Johanon Hus en Konstanco. Jan Martin Luther li kama Lika malon, tempo kama. No ancora ne estis la tempo de Martin Luther, li naskiĝis poste. Nasin kusi li tam jam kusi. Ona li nasin sewi, en nasin lawa, en nasin jam. Ĝi estas movado religia, politika kaj socia. Husismo. Jan nasin kusi li pali e matomo tabor li lon ma poema. Estas urbo fondita de husanoj. Jan laŭa sewi ante li utala e jan pi nasin kusi. Pini la, jan li kama wan, lon matomo pasilea. Do en la fino oni unuigis de nove, trovis interkonsenton en Basileo. Nasin renesanco li kama kepeken uavalili tanni. No, la renesanco alvenis mal rapide pro nasisi lonsin. Yes, lonsin venis mal frue. Do husismo mal rapidigis, mal fruigis renesancon in Čechaj Andoj. Kulupu jan asupuke en nasin katolika. Kulupu jan asupuke li kulupu Habsburgen. Kulupujan asupuke li kama laŭa en maseki. Habsburgoj ekregis Ĉeĥion. Jan Rudolf li toki eni. Matomo polaŭa li matomo laŭa. Do Prago fariĝis ĉefurbo de Habsburga Imperio. Jan poema li kenio enasin sewi ante. Do la bohemoj, la ĉeĥoj povas havi aliajn religiojn. Religia libereco. Jan poema pi laŭa lili li utala. La ĉeĥaj nobeluloj komencis batali. Ona li vile ala enasin katolika, protestanta ribelo. Utala lo nena valo la, ona li mori. Nena valo estas monto, blanka monto apud Prago. E tie okazis batalo. No, valo estas toki pona vorto blanka, čo ne, to estas nomo de la monto. Nena estas elstaražo nazo monto. Jan li moli, e jan laŭa lili, pinan pa luka tu. Oni mortigis, ekzekutis 27 ĉeĥajn nobelulojn en tiu kontraŭprotestanta
batalo kiun venkis la katolikaj aŭstroj Habsburgoj. Nasin palo kolikama venis baroko. Jan li toki eni maseki de Juan pima esalasi. Do oni decidis ke Ĉeĥio, ĉeĥaj landoj fariĝas parto de Aŭstrio. Esalasi, ma esalasi. Ma esalasi musio limasin. Aŭstrio, Hungario, limasuli. Jan sekili kamalon sin. Ĉeĥa nacia re naskiĝo. Tan en sin. Semen li tan. Kio estas la origino de tiu ĉeĥa renaskiĝo? Jan tosi li laŭa mute. Li kamajo eŭa mute. Germanoj ekhavis multan potencon kaj forte regis. Jan laŭa Jose li toki eni. Jam li vile la, ona li kentaŭa. Do imperiestro Jozefo deklaris finon de servuteco. Homoj rajtis libere moviĝi. Se homo volas, li povas moviĝi. Tomo sona suli, oveka e pakalami. Tomo sona suli la, toki kepeken, li, o, li. Tomo sona suli, li toki kepeken, toki tositaso. La universitato parolis nur en la germana lingvo. Jan ante kin li vile lava. Ancau aliai homoe cae nazioi volis regi sin mem. Sin tan camalon sin ni, do la novajoi qui venis, quion ocasis, toki auen li mute, la literaturo multigis. Toki sitelen musi li mute. Minesti, io stu tiu sot bona traduco por teatro. Toki sitelen musi, do la la pentrata au bilda parolo au musa bilda parolo se si un che al filmo se ne tutte mi ne havis tempo por pripensi bon altro conto teatro multiges jan mute loan li pali kulupu multai slava i popoloi kun laboris jan li utala ke pekento ki awen oni komencis batali, militi per literaturo. La literaturo venis poentoi por la culturoi. Jan esalasi en jan musio, likama ante, likama tu. Oni donis sendependecon, partan sendependecon al hungaroi en la imperio Austria-Hungaria. Utala suri piten poan. Ona liseme? Sina sona? Utala suli pi tempo wan. Utala suli. Unua mondonito. Pona. Utala suli pi tempo wan. La. Jan utala seki, li jan utala estala simosio. Li vile ala, li vile veka. La ĉeĥaj soldatoj estis soldatoj de Aŭstrio-Hungario. Ili ne volis, ili foriris, ili desertis. Jan seki lon ma ante li pilin eni. Jan loan okama jo ema. No la Ĉeĥoj en aliaj landoj, eksterlanda exilo, pensis ke la slavoj faru propran landon, ekhavu sian landon aŭ siajn landojn. Utala li pini la, kiam finiĝis la milito, jan seki li toki eni. La Ĉeĥoj deklaris: Mio ema sekilovenki. Ni havas novan landon, Čechoslovakio. Ma sekilovenki. Jan lava pi ma sekilovenki, pi nantawan, li jan lava masari, masarik, Tomáš Garik Masaryk. Jan lava lili ante, li jan Edvard Beneš, en jan Milan Rastislav Štefánik. Jan Milan Rastislav Štefánik, Litan Malovenky. Štefánik. Litan Malovenky. Kalama musí pi maseky Lovenky a pi maseky li kde domov můj.
tomo mi li lon seme. Jan seki li lukin e tomo ona. Kde domo v mui estas la himno. Kalma musi pima loenki li kalma musi natatrusa bliska. Opana e ona tava toki pona. Natatrusa bliska. Suno. Ona bi ona bi suno. Sevi nena. Suno lon sevi nena tata. Ken. Jan kale sape, karel čape, lisitelen mute, lisitelen e toki R.U.R. Li pali e nimi robot. Nimi robot. Li nimi lon toki mute. Taso nimi robot li tan toki seki. Li jan kale sape. Do karel čape gestis verkisto de utopia dramo R.U.R. kaj li kreis la vorton roboto, kiu disvastigis en aliaj lingvoj. Estas unu el la multaj ĉeĥaj vortoj. Kulpu jam mute li lon ma seki loenki, li vile utala. Multaj grupoj naciaj estis en Ĉeĥoslovakio kaj ili volis batali, ili kverelis. Matomo Munken la en Munkeno Jan ante li toki eni. Aliaj nacioj, do ne Ĉeĥoslovakoj mem, deklaris en la Munkena deklaro. Wan tosi pima seki loenki, do la germana, german loĝata parto de Ĉeĥoslovakio, li kama wan pima tosi fariĝas parto de Germanio. Do oni deklaris, ke germanoj rajtas okupi la najbarajn regionojn, kie vivis germanoj en Ĉeĥoslovakio. En Munken. Tempo kamalilila, balda u poste, jam tosi li pali e mapujema molava. Mapujema molava, protektorato Bohemio Moravio, li ni, en malovenki li kamawan Slovakio sendependigis, kaj estis tio. To je malongan tempon estis tiu malgranda respubliko sen la rimaj regionoj, kaj baldaŭ poste oni faris protektoraton Bohemio-Moravio kaj apartigis Slovakion en tiu tempo, kiun mi ne povus deklari en tiu pono, ĉar estas tro granda nombro. Vi vidas historio tute sen jaroj, sed kun la sekvoj kaj la grandaj eventoj, kiuj difinas kiam okazis. La plej freneza fakto pri historio estas, ke tempo estas homa invento. Jo, mi preferas diri en la tempo de Kristo au inter la du grandaj militoj. Kompara tempo estas sufiĉe bona. Mi pari, mi toki. Uta la subipi tempo tu. La? Traduku? Dua mondmilito. Pona mute. Uta la subipi tempo tu. Jan li utala e Jan Mose. Tu estas juste? Jan Mose? Jan pinasin sevi Mose? Moses? Jan Juta? Jan Juta. Juloi. E lipuna. E Jan Sikan. Sikan. Hitama. Sikan. Ona je holokausto. Oni batalis kontra la judoj kaj la sikanoj. Kaj ako grupo, ali je grupo. Yes, to tiju se sem toki ponad, jo ne gravas tiju. Jan Seki, li vile ala pali, lon pokajam tosi. La Čechoj ne volis labori en la flanko de germanoj kun labori kun germanoj. Jan Lava Seki, li Lava ema Seki Lovenki tanoma ante. Existis exiva registaro de la Čechaj estroj, estris Čechoslovakion el alia lando. La Čechoslováka estroj. Jan Seki, li moli e Jan Lava Lili Reinhard Heydrich. La Čechoj sukcesis mortigi sian regionan germanan estron, protektoron Reinhard Heydrich. Tio estis grava evento en la historio de la milito. Venko eta venko de la Čechoj. Jan tosi li ala ematomolice kepeken seli.
alla e matemoritze, ili neni igis, ili detruis la villagion de Gizè, per fairo, ili forbrunigis cint, io tis vengio, vengio della germano, protiu mortigo e Heinrich. Tempo suno pini la, do en la ferma, num la lasta iaro della milito, jan sechi ale, li kama utala e antosi. Jam ciui cecoi comencis malferme batali contra la germanoi, dum la lasta iaro. Tempo suno pinam paluca, non tempo mun pinam paluca, la quinam de maio, la utal suri li kama lon, ma domo polawa comencis granda ribello en Prago, la quinam de maio, estis popola ribello en Prago, cae fino de la milito. Sitemet ni, li tan, jan, Peter Ginz, nili, ona, Jan Peter Ginz, li toki e toki Esperanto, li Jan Juta, li moli, Jan Tosi, li moli e ona, lon utala suli piten potu. Taso ona li Jan suli non ten poni. Otiu Peter Ginz estis knabo juda, kiu parolis Esperanton, kaj mortis en la koncentrejo, sed li fariĝis fama en Ĉeĥio. Li sitelen e sikema tan lun tan mun li desegnis da terglobon el la luno viditan kaj tio estis grava simbolo por holokausto en Ĉeĥio. Utala suri li pini nasin komuni li kama nasin kulpu komunismo venas post la milito. Jan Seki li toki tawajan tosi oweka. No, la Čechoj forperis la germanoj, diris al ili foriru post la milito. Ne plu estis germanoj en Čechio. Jan finas in komuni en Jan Laua Losi li kama Laua. Komenciĝis la regado de komunistoj, homoj de la principio de la directo ideo y comunismo y kai de la estroi de Rusio, Sovetio. Tiui comencis havi potencon ce la Čechoslováka registára. Jan Laua li utala, li moli e Jan pinasin ante. Del registáru batalis kai mortigis jain contra uloin. Tempo seri, pimatomo polawa li tempo suli. Do la Praga printempo, tempo seri, varma tempo, eble mi devo diri tempo piseri lili, eble Praga somero, tiam. Tempo seri, pimato mo pola... Estis Augusto, l'arcao. Estis Augusto, facto, yes, cia, en Augusto casis, che jam utala pima soe soju, en masama litava, li utala. No, tu estis la propono pri Sovetunio, do la Sovetai, cae simil landai, soldatoi venis kai atakis invadis Čechoslovakion por finigi tiun someron au printempon Pragan en la 16. jaro. Jan Palach li moli e ona kepeken seli lon matomo polava. Jan Palach estas grava figuro, simbola, čar li bruligis sin en Prago en protesto kontraŭ tiu invado. Jan Laua, li Laua, e Laua ona. Do la registaro refortigis sian regadon, sian potencon, tion oni nomas normaligo, normalizace. Sinpin, li pini, lon matomo perin, la, jam li sevi, lon maseki. Do, kiam falis la muro en Berlino, homoi, ču estas bone, homoi leviĝis, homoi iris supren en Ĉeĥio. Okazis protestoj, jam li utala, eble, sed ne estis milito, estis simple protesto en Ĉeĥio, do post la fino de la Berlina muro. Jan Wena Aue, Václav Havel, li kama Jan Laua, prezidento demokrata. Maseki Lowenki, Maseki Lowenki li li jo ema seki en ema loenki. Maseki loenki en maseki.
Jannicken pali e vile ona estis demokratio ĉiu povis fari sian deziroj manili kaj masuli la mono fariĝis granda rava tempo de kapitalismo tempo lili la malaŭ poste en malgranda tempo maseki en mallowenki li kamatu bo Ĉeĥio kaj Slovakio apartiĝis fariĝis du Sitelen ma Timaseki, flago de Ĉeĥio aŭ Lenma, okay, Lenma estas pli bona. Lenma Timaseki, la flago de Ĉeĥio, li tam Maseki Lowenki. Ĉeĥio uzas flagon de Ĉeĥoslovakio, kio ne estas laŭ la leĝo, sed neniu povas jam protesti, ĉar tiu lando Ĉeĥoslovakio ne plu ekzistas. Maseki li kamawan pi kulupu utala pitelo alanti lete li lon kulupu Elopa, Europa Unio, li lon kulupu Senken. Jan ale o kamasona e Maseki. Maseki li mami, li ma pi januena, li ma pona. O kamatawa Maseki, taso sina ale li lon Maseki, vi ĉiu jam estas en Ĉeĥio. O kamasona e tokiseki. Sina ken kamasona e tokiseki, kepeken lipu, kepeken toki awen per lerno libroj, anu kepeken ilo mlufte ĉeski punkto ne. Estas nova retpaĝaro por lerni la ĉeĥan lingvon en la reto. Anu tan januena. Januena li pana sona pi tokiseki. Ekzemple dum ses li povas lerni la ĉeĥan lingvon en kurso de Januena. O Lukin e Sitelen tova musi, estas ankaŭ filmoj en ĉeĥa lingvo kun subtekstoj en Esperanto. O musi lon Maseki, o musi kepeken tokiseki. Bona, mi pini. Bona. Bona. Sina wille sona e io la o toki da vami. Sina wille sona a. Ĉu mi volas ti io? Ne sina sona. Si. Mi sona. Al mi kamo sona. Sina kamo sona e toki seki? Toki seki? Amu sana. Mi sona ala. Sina mi li pona tava mi. Mi pilin pona mute da mi.